Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó, Rohingya báiyain, keén asó? Alhamdulillah, añí yó bála así. Onorár muúntu añárar decór zibá niki asóli ministar asé, ibáre onorár muúntu házir goillám. Sóoya, ibá óilde añárar decór raza. Macállah, ene fatole tatole Pakistani beléti dé loiyé. Só, Pakistani beléti. 70 bosóijja buri, e bosór 70 bosór furaiyé ibár boc. 73 bosór óiye bálla. E buri, hoilla sosok asó, lamar fatta dhola goríyoré. Thaim asé né toóu, tui honó e bosór óurot zabi né? E bosór honó tui óurot zabi né? Thaim asé né tottí? Uddir buri. Dhok diyódde óre dhokkin dhokkin dahódde Ruáingga gín gola sibi dóri. Naingen dho thaim. Ibá ó báiyain sóoya. Ibá óilde añárar decór naingen dho thainga. Naingen dho thaingor uzu kiyal goró. Feicottí bolot guru kuri aicíyo asé wa. Doñr doñr bolot ókkol. Añára te decór óileyo ducmon, noóileyo ducmon hoóñtte. Toóu ki naingen dho thaingiri, thaing thaing hoilé ki eçe loçe óiye? Auzubillah, hoóno nosá. Híbar fothure dhok gorí goríyoré uçé diyé dé wa, Ngícérer cántir de asé, usa usar gór yíanot mazé cánti, ziyánot mazé cánti aníbolla ekkán Ngícére hoiyóre ekkán gór baindil, ziyán muúntu cánti aníbo dé, cántir biyasana goríbo dé, ekkán gór banailé ítara yíanot zaibar cómot mazé iín, fothu iín fotóta, iín íbaye zaibo dé fotór mazé de asé, íbaré yíantu golai diyére ítarar kessú hádiya madiya dibo, ziíne de asé, íbar fothure. Toi abosta buzó. Óre Ruáinggare gola sibi dórer, híba eçé 73 bosóror birthday banar. Ruáinggar hóbor. Ki hoitám hóbororé? Ibáre ekká óurot só tuáñra. Ibáre noiya gorí óurot só. Norom hóbor gorom gorom zodi fúinto mone hoilé onoráttu ibá óilde Mukór TV Plus. Ibáre lal ibáre agottí sibi diya foribó, yárbaade góndi ibáre sibi diya foribó. Góndi ibá ebbarot noóile arebbar siba foribó, ebarot noóile arebbar siba foribó, handiyan neelibó, útuwan neelile. Híba neelile hálas, gorom hóbor, norom hóbor gorom gorom fúniba. Ibáre ekká laik diba, ibá hái loi zaibói goi. Baden ciyar goitto mone hoilé onorá ibáre mari, baden ya Facebookot do, ya WhatsAppot do, ya Twitterot do, ya Google Plusot do, eddúrot mazé ciyar goríba, do, 5 MB net, 1 MB net no háibo, download goillé beci háibo. Sók ciyar keéngorí goríba, ibár mazé ya WhatsAppot mazé ciyar goréde keéngorí só eddúrot, ibá behawa mari, ibát faraila, ya zibá mone hoó ibá rogom, ya honó uggúa kiyóre personal dito mone hoilé, faribá, einla gurúfor mazé diléo faribá, ya personal honó lombórot dito mone hoiléo faribá, iína, ya soya keéngorí dera, personal lombórot dito mone hoiléo faribá, ibá, einla goríyore WhatsAppot, WeChatot, ar Google Plusot, ziínot asé, iínor mazé ciyar gorí diba, ciyar gorí akérottú endila aibó ya, bas, yián oke dile, ya farai zaibó goi beggúnor mazé. Acá gorír beggúne buijjó bóli, Mukór TV Plusore subscribe goró, hóbor ziyánor ká yíanot noya noya.